Ҫут ҫанталӑка варалас мар тесе ҫӳп-ҫап пӑрахмалли хатӗрсем шутласа тупнӑ. Пур-пӗрех вара унпа туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Ешчӗке пысӑк япаласем кӗмеҫҫӗ. Сӑмахран, юрӑхсӑра тухнӑ диван, шкаф, сӗтел-пукан вырнаҫмасть. Шупашкарти Мускав районӗнче ҫивӗч ыйтӑва татса пачӗҫ. Ҫӳп-ҫап пуҫтармалли хатӗрсем пур пулсан та хӑш-пӗр япаласем контейнер айккинче выртаҫҫӗ. Хӗл ҫывхарнӑ май вӗсем юр айне пулаҫҫӗ, ҫулсене тасатма чӑрмантараҫҫӗ. Пысӑк калӑпӑшлӑ каяшсемпе кӗрешме тӗп хуламӑрта пысӑк ешчӗксем вырнаҫтараҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти Мускав районӗнчи Тимофей Кривов урамӗнчи 15-мӗш ҫурт умӗнче бункер лартрӗҫ. Ҫакӑ унта пурӑнакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Шкафсем лартса тултараҫҫӗ. Вдруг синкек килсе килсессӗн те пӗр тухаймасӑр мӗн тӑвас, айӑпланасран. Вот ҫавӑн пек мӗнсем кӑларатпӑр этажсенчен. Питӗ те пӗр чухне питӗ нумай тухать. Вот ҫавӑн пек бункер умне площадкӑсене кӑлариччен бункерсем ҫине тултаратпӑр та вара рекоператор илсе тухса каять веҫех. Йӑванса выртмасть лишний раз. Хулари ҫурт картишӗсенче ҫӑмӑл машинӑсене иртсе ҫӳреме кансӗрех мар пулсан та йывӑр тиевлӗ техникӑсемшӗн вара кӗрсе тухма чӑрмавлӑ. Ҫӳп-ҫап пуҫтаракан контейнерсене пушатакансемшӗн пушшех те. Бункерсем вырнаҫтарни ҫак ӗҫе ҫӑмӑллатмалла, вӑхӑта та перекетлемелле палӑртаҫҫӗ ӑна лартакансем. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.